Hacer de vuelta porque es que se me olvidó todo y no sabía cómo cortar esto, cómo cortar el video, cómo digo, bueno, cómo cortar el video no es, como, viste, como, ahí está. cómo hacer, sacar esa cosita, nunca más grabando hago eso. Vení. Sí, te quiero ver cómo tenés la colita. No manches. Cuando hable mi papá voy a gritar, si saben, para que no se escuche. Ay, pensé que había perdido el saco viejo, pero recordé que nunca se puede tirar. No mames. Voy a ver si escucho algo, porque voy a ver si escucho el búho. Porque hoy también vamos a estar probando la nueva actualización. Y recuerden, chicos, que estamos en vivo. Vamos, vamos, vamos. Argentina. Me metí a Argentina. Ay, no mames. Ay, no mames. Toma. Sé que voy a ganar. Le voy a ganar de nuevo. Le voy a ganar de nuevo. Le gané a nuevo. Pum, pum. Ah, no. Chicos, me vine a un lugar que no se escuche tanto. Y chicos, si escuchan, no se escucha tanto, espero que no se escuche tanto. Estas señalos. El comerciante de pieles ha llegado para matar. A ver, para algo, me queda bien un cartel. No te muevas cuando te ves. Ok, porque si no, si ya lo sabía. Y este chico tiene a todos lados estas cosas. Bueno, troncos de árboles. Todavía troncos, chicos, ¿ok? Tengo que llegar a 10 por lo menos. Esté hasta el número 10. Ahí estamos. Espero que no esté sola. No, bueno, ya está. Como voy a tener que hacerlo sola porque ya me quedé sola. Poneré un mapa. ¡Ay, qué bueno! Me dejó. Cositas buenas me dejó. ¿Qué más? Bueno, chicos, en cualquier momento me voy a algún lado y entonces no voy a poder hacer tantos de videos. Pero les prometo que haré parte 2. Pero le dije como 10 minutitos, no sé, como 50 segundos, algo así. 5 minutitos, pero bueno. Entonces vamos a ver. Tenemos y vamos a ver la brújula. Lo voy a hacer rapidísimo, no me importa nadita. Y bueno, chicos, me estoy quedando sin espacio y literalmente me voy a tener que ir ahora. Pues chicos, voy a hacer parte 2. Nos vemos hasta el próximo video.